Kaulâ panjhennengngan mon bur-lebburna ta' ghâressa bârâs. Sinetron ètobuwin, film ètobuwin, HP ètobuwin, tok-bâtok, anapa kasennengngan? TikTok. TikTok ètobuwin, Facebook ètobuwin, WA èto kabbhi ètobuwin, ting 2 mennit. Bagus. Sholawat 100 kalè. Bagus. Padahal ta' dâpa' 2 mennit. Nèka jhâlân kaulâ bân panjhennengngan nyambhung ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqal wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa rasulika khatamin nabiyyin wa akramil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa farrij 'alal muslimina ya qawiyyu ya matin, waqfi syarradh dhalimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad muhyin nufus, salatan a'inna biha ala jami'id durus, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, habibil mahbub, syafil ilali wa mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, sadatanal kurama wal a'izza, para tokoh masyarakat, kong-langkong sadatanal mukarramat, para nyai, para ustazat, para anggota kompolan, napa nyamana nèka? Kompolan napa? Hah? Kompolan Nyai Hajah Fatmah Al. Ya, masih tepat. Masduqiyah nèka nyamana. Kompolan almarhumah Nyai Hajah Fatmah Wardi è Langgar Al-Masduqiyah. Sè bhâdhân kaulâ hormati jhughân Bi Ummi Kulsum, maka menjadi jhughân Ustadzah Maghfirah, lerres. Jhughân Ustadzah, polè sèla, polè sèttong, Ustadzah Fitriyah. Sareng sadhâjâ ajunan anggota kompolan sè padâ glowing-glowing sadhâjâ. Kaulâ rèpot mon neng pangajiân binè'an. Ngakan sè ghuring nongko' è attas skuter. Mon è adâ'na sè glowing tekka tokon ngetter. Acara ponapa ka'dinto? Background-nya lebur. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Duh. Ghâ-moghâ, ghâ-moghâ, pon, pon, pon. Ane mon ta' tulis stop, nèka ta' marè nèka. Ghâ-moghâ kompolan ka'dinto dhuliyâ kellar malèsot. Nèka sor nga'-ngara'-nga'. Panyamaning sowarana kaulâ mon jhâ' sor nga' nèka ta' nyaman. Tapè dhâr manfaat. Kaulâ bân panjhennengngan mangkèn para tarètan sami molja moghâ Allah, mangkèn mabâdâ peringatan Maulid Nabi. Acara kaangghuy bersama-sama mengenang, merayakan, mengenang sosok makhluk Allah sè palèng molja. Sadhâjâ makhluk Allah, langngè' bân bhumè, èssèna langngè', èssèna bhumè, langngè'an bân bhumèna sakalè èpasèttong. Nèka mon èkala' sè palèng molja dhâri sadhâjâ makhluk Allah, èperres èkala' sè palèng molja, nèka karè rèng saghâmè'. Dhâddhi saghâmè' nèka makhluk Allah sè palèng molja èbhândhing sadhâjâ makhluk Allah sè laèn. Bahkan èbhândhing malaèkat sakalè, ghi' molja'an sè saghâmè' bigghi' ka'dinto. Pasèra sè saghâmè' ka'dinto? Para nabi, para rasul sè wajib kaulâ bân panjhennengngan kaonèngè. Molaè dhâri Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, dan seterusnya sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè saghâmè' nèka para rabu mon èperres polè, èkala' siapa yang paling utama dhâri sè saghâmè' panèka, ètemmo karè lèma'. Sè èkoca' Nabi Ulul Azmi. Pasèra Nabi Ulul Azmi? Mon la agrung rè berarti ta' tao. Lah nèka parlona pangajiân. Nèka bâdâ lèma' ulul azmi, kaulâ lambâ' ghi' MI, ghi' asakola è compo', ghi' madrasah. Terro apalla, bân kaulâ èghâbâyyâghi singkatan dhibi'. Lambâ' ghi' MI kaulâ cè' kan, kaulâ ma'lè apal aghâbây singkatan dhibi', kaulâ aghâbây singkatan minim. Napa? Minim. Huruf pertama M, Muhammad. Huruf kedua I, Isa. Huruf ketiga N, Nuh. Huruf keempat I, Ibrahim. Huruf terakhir M, Musa. Nèka lèma' nabi sè tamaso' kategori ulul azmi. Èsingkat napa? Minim. Tong nabi. Nomor dua nabi. Nomor tello' nabi. Nomor empa' nabi. Nomor lèma' nabi. Lah, sè lèma' nèka para rabu nèka sajân moljâna makhluk Allah. Sè lèma' nèka. Sajân moljâna makhluk Allah dan masing-masing punya keistimewaan. Nabi Musa nèka melahirkan para nabi dari kalangan Bani Israil. Nèka Nabi Musa. Nabi yang berdialog langsung dengan Nabi Muhammad, yang berjasa besar ka kaulâ bân panjhennengngan, sehingga kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng saarè samalem cokop lèma kalè. Nèka Nabi Musa. Punya jasa besar ka kaulâ bân panjhennengngan Nabi Musa. Ma' saka'dinto, Kèyaè. Pertama, Nabi narèma parènta solat, nèka sanapa kalè? 50. 50. 50 solat saarè samalem. Toron Nabi Muhammad apangghi bân Nabi Musa. Neng è alam di luar alam kaulâ bân panjhennengngan, mon è alam dhunnya Nabi Musa pon jauh sèdhâ sebelumma Nabi Muhammad, pon abit pon. Lah nèka tapangghina neng alam di luar alam dunia. Ètanya'aghi, "Ya Muhammad, ollè napa sampèyan?" Abdhina Nabi Musa ollè parènta solat 50 kalè saarè samalem. Dhâbuna Nabi Musa, "Abâli, abâli. Nabâr. Ommat sampèyan ta' kèra kellar. Ommat kaulâ jâ-rajâ ghâ'-soghâ' abhâjâng 50 kalè saarè samalem ta' kellar, napa polè ommat sampèyan dhât-kodhât lèr-mellèr." Abâli, abâli. Abâli Nabi Muhammad, èdiskon bân Allah 10, èdiskon 10, èdiskon 10, sampè' karè lèma'. Nèka jasanya Nabi Musa. Ètoro' è bâbâ ghâllu bân kaulâ, ètoro' è M palèng bâbâ. Itu jasanya Nabi Musa. Kemudian Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim napa istimewana? Beliau mendapat gelar Abul Anbiya. Eppa'na para nabi. Mon Nabi Adam gelarnya Abul Basyar, eppa'na para manossa, manabi Nabi Ibrahim mendapat gelar Abul Anbiya, eppa'na para. Karena napa? Nabi Ibrahim itu ada dua putra, Nabi Ismail sareng Nabi Ishak. Nah, nèka ghunana pangajiân. Nabi Ibrahim andi' dua pottra, binè, yâ. Ma' sensitif ka rèng binè dua. Ma' binè kadâ' sè kèngaè. Nabi Ibrahim andi' dua binè dinah ghâllu. Kalodhu dhibi'. Mangkana padâ bhek-tebbhâghân lambâ'. Mo enga' nèka sampèyan, sampèyan adhâbu binè, Bu, kaulâ paènga'. Bâdâ orèng lakè binè, lakè binèna maso' naraka kabbhi. Bâdâ orèng lakè binè, lakè binèna maso' naraka kabbhi. Dâ' remma, sèra contona, èngghi panèka Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, è budi, wa imra'atuhu hammalatal hatab. Lakè binèna maso' naraka kabbhi. Bâdâ sè lakè maso' sowarghâ, sè binè maso' naraka. Contona Nabi Lut. Nabi Nuh. Sè lakè maso' sowarghâ, sè binè maso' naraka. Sè jelas Nabi Lut, karena Nabi Nuh ka'dinto jhughân arajhi duwâ'. Sèttongnga maso' sowarghâ. Terros, bâdâ sè binè maso' sowarghâ, lakèna maso' naraka. Sèra? Fir'aun bân Asiyah. Siti Asiyah maso' sowarghâ, Fir'aun maso' naraka. Bâdâ sè lakè binèna sowarghâ kabbhi, Nabi Ibrahim bân rajina. Dhâddhi, empèyan terro pas keluarga sè ideal seperti Nabi Ibrahim. Empèyan ter tekka hajhât. Nabi Ibrahim binèna duwâ'. Ter tekka hajhât. Nah, buru, buru lah. Buru, buru, amin, buru, amin. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Pon. Ini terosaghi nèka, pon. Nabi Ibrahim andi' duwâ' pottra, Nabi Ismail dan Nabi Ishak. Nabi Ismail menurunkan nabi-nabi terros ka Nabi Muhammad, Nabi Ishak menurunkan nabi-nabi Bani Israil. Dhâddhi, duwâ' katoronna, duwâ' pottrana Nabi Ibrahim dhâddhi nabi kabbhi. Mangka Nabi Ibrahim èkoca' Abul Anbiya. Nèka istimewa. Terros, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Nabi Nuh nèka bisa disebut nabi pertama sè bânnya' ommaddhâ. Nabi pertama sè bânnya' ommaddhâ. Dhâddhi, manossa sè bâdâ samangkèn nèka katoronna Nabi Adam sè odi' ketika zaman Nabi Nuh. Karena katoronan Nabi Adam nèka tompes sadhâjâ ècapo' bânjir, kecuali Nabi Nuh dan umatnya. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan toronna orèng sè salamet dhâri bânjir. Terros marè Nabi Nuh, Nabi Isa, nabi sè sampè' samangkèn ghi' bâdâ. Nabi Isa sampè' samangkèn nèka ghi' bâdâ. Èsabâ' è ka'emma bân Allah, Allahu a'lam bishawab. Allah sè lebbi ngaghâli tempatnya. Yang jelas, Nabi Isa samangkèn ghi' bâdâ, ghu'-lagghu' èpatoron polè nerrossaghi syariat Nabi Muhammad, dhing ampon para' kiamat. Mangkana panjhennengngan manabi dâpa' dâ' Madinah, sè ta' dâpa' moghâ parèngna dâpa'. Amin. È Madinah ka'dinto para rabu èpaddhu. Mo abhâjâng ka Madinah nèka ka lao' kiblat. Èpaddhu mor lao'. Èpaddhu mor lao' nèka bâdâ astana Kanjeng Nabi èssèna tello'. Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Lah nèka cè' pon ghi' bâdâ tana sakonè' untuk kuburan satu lagi. Untuk pasèra? Bânnè untuk kaulâ. Cè' pon ka'dinto untuk Nabi Isa alaihissalam. Ghu'-lagghu' dhing pon toron polè. Dan terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bersama, kekasih kita bersama, yang diharapkan syafaatnya oleh kita bersama. Lah, sè lèma' nèka èperres polè, pasèra sè palèng molja? Karè sèttong. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri moljana Nabi Muhammad sampè' ommaddhâ Nabi Muhammad nèka ommat terbaik. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Ommat Nabi Muhammad nèka ommat terbaik. Karena napa? Nabinya nabi paling utama. Sampè' bâdâ hadis. hadis keterangan, pintu sorga tidak boleh dibuka untuk nabi siapa pun sebelum Nabi Muhammad maso' kaadâ', dan tidak boleh dimasuki umat nabi mana pun sebelum umat Nabi Muhammad maso' kaadâ'. Ghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan tamaso' maso' sowarghâ sè tanpa hisab. Amin. Allahumma. Dâri moljâna pasèra? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dâri moljâna nèka para rabu, Nabi Musa sè èkacarèta ghellâ'. Nabi Musa nèka dhimèn pernah ka'-mokka' kitab Taurat otabâ mushafnya, karena suhufi Musa, suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi, ka'-mokka' kètabbhâ nèka mangghi keterangan bahwa di akhir zaman bhâkal bâdâ nabi sè anyama Nabi Muhammad, ommaddhâ sanèka-sanèka, nabina sanèka-sanèka, sampè' Nabi Musa mator ka Allah, "Ya Allah, abdhina terro dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad." Nabi Musa nèka bânnè Musa akhir sèrè. Nabi Musa taghâr terro dhâddhiyâ ommaddhâ Nabi Muhammad. Kaulâ bân panjhennengngan ta' tamènta ka Allah, alhamdulillah, èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka nè'mat luar biasa, para rabu. Nè'mat sè palèng rajâ, sè sobung-jung rajâ'ân, katèmbhâng nè'mat dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad, katèmbhâng nè'mat iman bân Islam. Sobung sè jung rajâ'ân. Nè'mat-nè'mat sè laèn, nè'mat kènè'. Panjhennengngan andi' compo' rajâ, rumah megah tingkat 27, lèbâr samarènduwân, nè'mat kènè', anapa? Dhing matè ta' noro'. Sè soghi, sè mèskèn, okorna kobhurrâ padâ napa ta' padâ? Adâ' soghi, adâ' mèskèn, okoran kobhurrâ dhâ-padâ. Lèbâr samèter, lanjhâng 2 mèter, dâlem ra-kèra 2 mèter. Padâ kabbhi. Bânnè polana soghi, ma' kobhurrâ 5 mèter kalè 5 mèter. Langghâr ghânèka. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Sampèyan andi' suami gagah, suami ghântheng, kaya, setia. Nè'mat kènè' anapa? Dhing matè, lakèna ta' kèra noro' abhândhâ. Oh, pon ngoca' sehidup semati, alah, pret. Ngartè? Ngartè? Tahèra, sehidup iya semati wang siwang. Èngghi napa èngghi? Mon parlo lè 2 arè binèna matè sè lakè' la lerrèng neng kalabân. Iyâ napa bhunten? Iyâ, kok. La mulai menginventarisir ghântèna nèka. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Ta' noro' andi' ana', andi' ana' kaulâ bân sampèyan yang apa-napa toro' oca', andi' ana' luar biasa nè'mat. Iyâ, nè'mat, tapi nè'mat kecil. Mengapa? Kaulâ bân sampèyan dhing matè ana' ta' noro' acebbur, ta' kèra. Sampèyan andi' emmas tèng-rèntèng yang kui mulai dâri pergelangan sampè' ka bâu. Ajhâlân ngarèt stroke nè. Dhing matè, sampèyan emmas ta' kèra. Oke. Mala can fikih, mon bâdâ emmas ta' noro' ghâgghâr wajib kalè polè kobhurrâ. Bângkè, karena barang berharga dan itu hak milik ahli waris. Sampèyan ta' bisa wasiat sènga', "Iyâ, Cong, ghellâng anu ro, Cong, ghellâng apa nyaman, ghellâng rantai ro, Cong, aro kok mellè Mekah ro, Cong, emmas Mekah asli ro, Cong, 22 ro, Cong, kok mon matè, panoro' ka engko' aro ka emmas ghellâng kesayangan, Cong, kok mon matè terroaghi, yâ, Cong," ta' bisa. Tapè mon notana ta' napa. Ngartè, ghi? Ngartè, ghi? Tapi nikmat yang terbesar adalah nikmat yang tidak ada batasnya. Nikmat kaulâ sè èsebbhut bân kaulâ ghellâ' kassa', itu ada batasnya. Jhâ' sakèng kartu ada masa aktifnya. Mon la masa aktif berakhir, èsobok pulsa ta' bisa. Ta' èdhing, osa mellè perdana polè. Nikmat dhunnya sadhâjâ itu ada batasnya. Panjhennengngan èparèngè fisik yang bagus, body model gitar. Ayut-liyut, ngangka bellu'. Bellu' Arab, kèng, sedekah. Puter. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Raddhin, cantik jelita, mempesona, dhing matè, ta' kèra bâdâ orèng ngamanto. Pola bâdâ tapsiyona manto mayyit. Sobung. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Tapi nikmat yang paling besar para rabu sami mulja, nikmat dhâddhi ommat Nabi Muhammad, nikmat iman bân nèka sè tetap kita butuhkan di dunia, kita butuhkan di alam kubur, dan kita butuhkan di alam akhirat. È alam kobhur, ca'-caca soghi, laèp, è alam akhèrat jhâ' acaca soghi laèp. Iman atau tidak, itu saja. Mon ta' iman, tekka alemma è dhunnya soghi otabâ abângon masjid saman ka'emman saman amal, mon jhâ' ta' iman, tadâ' sowarghâ. Tapè mon ghi' anyama'a matè nyambi iman bân Islam, tekka sara neng è dhunnya, masthè wajib maso' sowarghâ. Tekka bânnya' dhusana, ghi? Tekka bânnya' dhusana, wajib maso' sowarghâ. Pokokna nyambi iman bân Islam. Langsung sowarghâ. La kèng ghâllu. Hah, mon bânnya' dhusa, nyèpper ghâllu kana. Nyèpper ka kamma, ghi? Jhâ' rèngan la tadâ' panyèpperan, polè adâ' tempat parkir. Yâ, mon ta' ka sowarghâ, ghi nyèpper ka kamma. Kèng kaulâ bân sampèyan moghâ bârâs salamet. Amin, Allahumma. Amin. Wa ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan para rabu, nèka, dhâddhi sal amolod, setiap amolod nèka niyataghi, nèka kèya nyelèt dhibi'. Langkong, Bi'. Adâ' panitia neng, ora bâghâli to. Ngarèya jhâ' ngojhâng ponakan. Aèng soro nyelèt dhibi'. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan para rabu, sal amolod, otabâ sal hadir ka molodhân, nomer tong, niyataghi niyat nyokkorè iman, nyokkorè Islam, asokkor dhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Nèka nè'mat sè palèng rajâ. Nè'mat sè palèng rajâ. Nè'mat dhâddhi ommaddhâ Nabbhi yang paling mulia, Nabbhi sè palèng karèbhât ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi panjhennengngan mon amolod, otabâ entar ka molodhân, otabâ jhât spesialis undangan, hadir malolo ta' toman amolod dhibi'. Kaulâ bân panjhennengngan niyataghi, kaulâ bân panjhennengngan nyokkorè iman, nyokkorè Islam, nyokkorè dhâddhi ommaddhâ Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer dua, kaulâ bân panjhennengngan amolod terro nambâ'âna mabânnya' maos sholawat. Terro nambâ'âna mabânnya' maos sholawat. Nèka hebat, para tarètan. Hebat. Ibadah laèn nèka bâdâ ètarèma, bâdâ ta' ètarèma. Maka bâdâ istilah haji mabrur, bâdâ haji mardud. Haji nèka bâdâ sè ètarèma, bâdâ sè ta' ètarèma. Solat bâdâ sè ètarèma, bâdâ sè ta' ètarèma. Powasa bâdâ sè ètarèma, bâdâ sè ta' ètarèma. Mon maca sholawat adâ' carètana ta' ètarèma. Tekka arèya ètarèma. Maos sholawat nèka para rabu. Tekka arèya sampèyan maca sholawat terro è alemma orèng, ghi' ètarèma. Nèka hebat, maos. Sholawat ponapa sè palèng bânnya' macem kan sholawat kan? Nèka kajhi biyasa maos sholawat napa neng kompolan nèka? Ta' tao nyamana. Bâdâ sholawat Fatih. Bâdâ sholawat Syifa. Sholawat napa polè sè kennal? Sholawat Nariyah. Napa polè? Sholawat Ibrahimiyah. Napa polè? Sholawat Munjiyat. Sè sokona macem sampèyan sholawat Munjiyat nèka, ta' tao nyamana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, kassa Munjiyat. Bâdâ sholawat Nahdiyin, bâdâ sholawat Tibbil Qulub, bânnya' cem-macem sholawat. Sampèyan onèng, napa sholawat sè palèng bhâghus? Napa sholawat sè palèng bhâghus? Terro onènga? Kita simak setelah minum berikut ini. Sholawat sè palèng otama, sholawat sè palèng bhâghus, kènga'è, kaulâ ghun malana sakalèyan, ta' ngola ka polè, catet mon parlo. Sholawat sè palèng bhâghus ka'dinto sholawat sè èbâca. Bhender napa sala aku? Iyâ, pon, pon, pon. Dhâng-kadhâng orèng ghun bhunga bâgi. Yâ, pokokna ollè ijazah shalawat nariyah, 4400 lotto, dâri Ki Kholil As'ad Sukorejo. Yâ, ollè ijazah, èsabâ' èpako ka ghedhung, sè maso' sowarghâ ghedhungan. Tèbâ, adâ' bhâghussa shalawat, mon ta' ngartè. Maos shalawat napa'a bhâi, monggo. Sè lanjhâng, shalawat nariyah, otabâ sè sabiyasa, shalawat syifa, otabâ sè pandâ', shalawat Malaèkat Jibril, otabâ shalawat Nabi Khidir, sallallahu ala Muhammad. Yâ, torè, pokok istiqomah. Bân pabân-, Aqimis shalata 'alan Nabi Muhammadi fa qabuluha hatman biduni taraddudi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa shalata 'alan Nabi Muhammadi. Aqimis shalata 'alan Nabi Muhammadi, pabânnya', palanggeng maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi. Fa qabuluha hatman biduni taraddudi. Karna ètarèmana maca shalawat nèka pastè, tidak perlu diragukan lagi. A'maluna bainal qabuli wa raddiha. Amal kaulâ bân panjhennengngan bisa ètarèma, bisa ètolak. Illa shalata 'alan Nabi Muhammadi, kecuali shalawat dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haid, ta' napa maca shalawat. Mon maca Qur'an, haid ta' ollè. Maca shalawat, bebas. Jalan tol, bebas pulsa. Bebas roaming. Paket hemat. Nèka shalawat, shallu ala Sayyidina Muhammad. Shalawat napa jhâ' ghellâ' sè bhâghus? Sè èbâca. Nomer dua, sè istiqomah. Sè istiqomah. Bapa' bânnè polana-polana marè ghi' pura molod, pas shalawat èdur-dur saarè samalem. Kalagghu'na notop sampè' molotan polè. Pa' istiqomah. Nomer tello', shalawat nèka èghâressa manfaatna. Mon masalah ghânjhârânna, tekka' bâca sakalèyan ollè ghânjhârân. Kèng manfaatna, nomer tong, bâca, nomer dua, paistiqomah, nomer tello', pabânnya'. Sanapa kèyaè sè èkoca' maca shalawat bânnya'? Dhâbuna sabâgiyân olama, minimal saarè samalem 300. Minimal saarè samalem 300 boleh dicicil. Bebas bunga. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Sampèyan misalkan la istiqomah, ollè misalkan bânnya' sè ngèrèng, napa, thariqah Tijaniyah ka'dinto, la biyasa maos shalawat napa biyasana? Shalawat Fatih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin, napa? Al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, dan seterusnya. Sampèyan biyasa maca ghânèka, pabisa, mon bisa, saarè samalem 300 kalè. Mon bhâdhi sè padâ, sallallahu ala Muhammad, saarè samalem 300 kalè. Boleh dicicil. Marè bhâjâng sobbhu, ngala' 100. Otabâ ngala' 50. Marè dhuhur, ngala' 50. Marè asar, ngala' 50. Sakejjhâ', sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kaulâ 100, maca sallallahu ala Muhammad 100, ta' tema dhunnya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ngangghuy tasbih, salèng-lèngan tasbih, kor tasbih sè jujur. Karna bâdâ tasbih hoax. Adâ' arèma, salèng-lèngan èbitong 33. Tasbih jujur, 100 ongghu bân nil-ma'nila. Ta' dâpa' 2 mennit kor kenceng. Panyakèt kaulâ bân sampèyan nèka bânnè ta' kenceng. Momos. Labungon soro adhândhân kèna. Pas ngoca' entar ka molodhân, entar ka konjhângan, kala Amin Putri, kol 8 sè adhândhân sabellun sop. Aodu' pokol 3. Marè ghânèka adhândhân sobbhu istirahat ghâllu abhâjâng, marè bhâjâng èterrosa. Ta' marè maskara, karè eyeshadow, kuning, bungo, mera, warna pelangi. Ta' nemmo beddhâ' encèt èteposaghi. Èngghi napa èngghi? Yâ, tarèng la ngako. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Ghâllu, na' ghâllu. Artèna, kaulâ bân panjhennengngan mon bur-lebburna ta' èghâressa berarti. Sinetron ètoguwin, film ètoguwin, HP ètoguwin, tok-bâtok, anapa kasènèyan? TikTok. TikTok ètoguwin, Facebook ètoguwin, WA èto kabbhi ètoguwin, tèng 2 mennit. Agu, shalawat 100 kalè. Agu. Padahal ta' dâpa' 2 mennit. Nèka jhâlân kaulâ bân panjhennengngan nyambhung ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka berarti kaulâ bân sampèyan bisa nyambhung ka Kanjeng Nabi lèbât sholawat. Kaulâ bân sampèyan sal maca sholawat, maka kaulâ bân sampèyan èatorraghi nyama kaulâ bân sampèyan ka Kanjeng Nabi dengan nama orang tuanya. Itu ada hadisnya, sahih. Misal, kaulâ maca sholawat Kanjeng Nabi. Enga' misalan, "Ya Rabbi, shalli ala Muhammad." Maca sakalèyan nèka malaèkat mator ka Kanjeng Nabi, "Rasulullah, Zainur Rahman, ana'na Hammam maca sholawat ka panjhennengngan." Èkabâlâ bân nyamana pan. Bânnè ghun orèng ngono lho. Bânnè ghun kabâlâ. Misal panjhennengngan maca asareng, "Ya Rabbi, shalli ala Muhammad." Pas èkabâlâ bân Kanjeng Nabi bân malaèkat. Kanjeng Nabi, jamaah kompolan Nyi Fatma maca sholawat ka panjhennengngan. Enten, èkabâlâ nyamana tong-sèttong bân nyamana pan masing-masing. Semakin sering kita maca sholawat, maka semakin Nabi sering mendengar nama kita. Semakin sering Nabi mendengar nama kita, maka saat di hari kiamat, Nabi akan semakin kenal dengan kaulâ. "Inna aulan nas bi yaumal qiyamah," dhâbuna Rasulullah, "aktsaruhum alayya sholatan." Palèng semma'an manossa ghu'-lagghu' è arè kiamat ka engko', dhâbuna Rasulullah, iyâ arèya tang ommat sè palèng bânnya' maca. Ma' pas ta' semma' adâ' rèng la bân arè laporraghi ka Kanjeng Nabi. "Nabi, Zainur Rahman, ana'na Hammam maca sholawat ka panjhennengngan." "Iyâ, sajjhâ ghi'," mator polè malaèkat. "Mon pas saarè samalem, 300 kalè, taghâr kennal, insyaallah." Shallu ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, ngolok salam ka Kanjeng Nabi nèka dibalas langsung oleh Kanjeng Nabi. Mon laènna Jum'at, salam nèka èpadâpa' sareng malaèkat, jâwâbbhâ jhughân èpadâpa' sareng malaèkat. Mon laènna, khusus Jum'at, salam dâpa' langsung ka Kanjeng Nabi, jâwâbbhâ langsung dâri Kanjeng Nabi. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, niyat mabânnya' maos shalawat. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Pon. Nah, kaulâ terakhir notop kalabân sèttong riwayat pentingnga shalawat. Bâdâ ulama anyama Imam Syibli. Sèra? Imam Syibli. Imam Syibli panèka andi' tatangghâ. Tatangghâna Imam Syibli panèka matè. Ollè pan-saponapan arè dâri sèdhâna tatangghâna, tatangghâna Imam Syibli matè. Ollè pan-saponapa arè, Imam Syibli amèmpè tatemmo bân tatangghâna panèka sè pon matè nèka. Ètanya'aghi bân Imam Syibli, "Gimana kabarnya, Bro, di kuburan?" Nèka bhâsana kaulâ nèka neng è kètab tadâ'. Jhâ' sarè, "Bro, adâ' è kètab, Bro," nèka bhâsana kaulâ. "Ma fa'alallahu bika?" Empèyan èpadâ' remma bân Allah neng kobhurân? Ajâwâb sè tatangghâna Imam Syibli, "Ya Imam Syibli, para' palang abdhi." Para' palang adâ' remma. Oh, maghi sè palang Imam Syibli. Adâ' remma. Abdhina ketika ètanya'aghi bân Mungkar Nakir, abdhina sè ajâwâb ajhulujhu. Mon èjhulujhu. Gâgâ. Mon ghun jhulujhu neng è adâ'na pangolo, ta' masalah. Kènèng bengkèllaghi. Mon jhulujhu è adâ'na Mungkar Nakir, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Oh, èolèng ghâdhâna bân malaèkat, "Iyâ, ghu-ghâghu." Jâwâb jhulujhu è adâ'na Mungkar Nakir. Èolèng bân Mungkar Nakir. Loh, abdhina teppa' jhulujhu, pas ngèdhing sowara abdhina Imam Syibli. Arèya akibat gara-gara bâ'na è dhunnya locèr ghâllu. Nèka kan locèr. Lo. T, C, salor. Neng pangajiân acaca mon ghun neng pasar acaca orèng bânnè ta' dhusa, kèng maso' akal. Neng è toko acaca orèng bânnè ta' dhusa, kèng maso' akal. Tapè mon neng è kompolan sholawat paghi' acaca orèng, parasara ghâllu, locèr ghâllu. Kaulâ kopèng ngèdhing dhibi', Bu, neng pangajiân, dhâddhi arassa. Kopèng ngèdhing dhibi', napa sè èkarassa? Jhâjhâna. Tambu. Kaulâ kopèng ngèdhing dhibi', napa sè èkarassa bâkto ghânèka? Donat. Onèng ka donat? Kue yang tidak ada titik tengahnya. Donat sè èkarassa, ècè'-pècè'. Ma' donat ghâli. Arèya teppong malolo, ana' Korang tellor, rè. Ngoca' ka takon, iyâ, mangko dhâddhi ngoca' orèng, jhâjhân nga' rèya, yâ. Arassa ta' arassa? Dhusa ta' dhusa? Dhusa. Jhâ' bânnè alasan orèng, ghi' alasan jhâjhân apa? Orèng ampon ngèdhing ta' tarèma, Mas. Embiyan orèng alako molè ghi' bâri' terro mangkana orèng, pas èkoca' donat coran. Arè pun teppong lor korang tellora. Kadhâng bâdâ sè tellat, wah, tellat, tellat bin anyar polè, anyar polè. Bisa apa ta' anyar sè otang malolo, wah, bâdâ tadâ'. Bâdâ polè. Oh, pas rèng-rèng, apa ta' tao jhâ' mas mitasi kabbhi, wah. Oh, la, la. Locèr ta' locèr? Locèr ta' locèr? Sènga' mè' jhellut. Iyâ, Dèn. Nastètè, nastètè. Nastètè, ghi. Bâjâ palèng nyaman acaca orèng nèko, Bu. Arapa ma' nyaman? Ta' lowang napa. Tanpa modal, cokop rang-ngarang mon parlo. Apa? Sè kanca ngabâlâ, "Bi, Bi, kaulâ ngèdhing, Bi, kaulâ jhâ' ngabâlâ, Bi, kaulâ ngabâlâ." Iyâ, Bi. Sè mimpin ngabâlâ ka tarètan, "Lè', ko' bun ngabâlâ, Lè'?" Sè ngabâlâ, "Nèng-budhing sè marèndowan, ko' bun ngabâlâ." Shallu ala Sayyidina Muhammad. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Locèr ta' locèr? Sènga' mè'. Iyâ, Dèn. Terros, carèta sè ghellâ'. Terros, carèta sè ghellâ'. Pon. Akhèrra para rabu sami molja, abdhina jhulujjhur Imam Syibli. Pon malaèkat ngantang mènthongnga ka kaulâ. Tiba-tiba hala baini wa bainahuma rajulun. Tiba-tiba dâteng orèng lakè' ghântheng luar biasa, Imam Syibli. Asongko' celleng, kacamataan. Adâ' è kitab nèka karang kaulâ. Kaulâ Sayyidina Muhammad ghi' dikabul. Gol. Sabar aja. Dâteng orèng lakè' ghântheng luar biasa, Imam Syibli, pas ngaddhengngin è antara abdhina orèng lakè' panèka, ghântheng kalambhina potè, bâuna ro'om, ngaddhengngin neng è adâ'na abdhina, antara malaèkat bân abdhina, pas rèng lakè' ghântheng ka'dinto mendikte abdhina, nolongin abdhina, sampè' abdhina bisa ajâwâb partanyaan Mungkar Nakir sampè' lastarè, sampè' lulus. Mungkar Nakir ondur, orèng panèka ondur, ètegghu' bân abdhina Imam Syibli. "Man anta rahimakallah?" Pasèra panjhennengngan? Kok ujug-ujug kita tidak pernah kenal sebelumnya? Kita belum pernah berteman di Facebook, belum pernah chatting di WA, belum pernah saling komen di Instagram. Ma' teng-dâteng sampèyan temmo nolongin kaulâ. Sèra sampèyan? Pas orèng lakè' panèka ajâwâb, "Awala ta'rifuni?" Sampèyan ta' onèng ka kaulâ? Bhunten, sungguh bhunten. Pas ajâwâb orèng, nèka tambâ'ân dâri kaulâ la, tambâ'ân dâri kaulâ la. Pas ajâwâb orèng ka'dinto, "Ana rajulun khalaqaniyallahu min kasrati shalatika ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Kaulâ nèka makhlukka Allah sè èkaghâbây bân Allah dâri bânnya'an shalawat sampèyan ghi' neng dhunnya lambâ'. Bânnya' sampèyan bânnya' maca shalawat ghi' neng dhunnya bân Allah. Shalawat sampèyan sè bânnya' èpapolong, pas èghâbâyyaghi kaulâ bân Allah, tugassa kaulâ nolongin sampèyan mon topan ghâribu rat-malarat kadhi mangkèn. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Nèka manfaatta maos. Manfaatta maos. Bânnya' salaèn ghânèka para rabu èparèngè tekka hajhât. Èparèngè ghâmpang tekka hajhât. Èparèngè tennang atè, bânnya' manfaatta shalawat. Sè lebbi penting, can sè ghellâ', itu komunikasi langsung kaulâ bân panjhennengngan sareng pasèra? Shalawat adalah cara kaulâ bân sampèyan nelpon langsung ka pasèra? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika panjhennengngan maca shalawat, panjhennengngan hakikatnya tor-catoran bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga jamaah kompolan Nyai Hajah Fatmah Wardi ka'dinto rahimahullahu ta'ala èparèngana jhejjheg, èparèngana istiqomah, èparèngana terros bertahan sampè' arè kiamat. Èparèngana pagghun solid, èparèngana pagghun kompak. Amin, Allahumma amin. Sè ka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, ghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, mongghu kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è dhunnya sampè' akhèrat. Manabi bâdâ tor-pamator dhân kaulâ, jâ'-ghâjâ' dhân kaulâ, sola tèngka dhân kaulâ sè cangkolang ka panjhennengngan, pot-lopot, sapora'aghi èngghi, sapora'aghi èngghi. Langkong dâ' mara la bâlâ ka'dinto èto bânnya' la bâlâ dhân kaulâ tapsiyun nyo'on sapora'aghi èngghi. Mator sakalangkong, ghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa niyyah shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi tsana'an 'alaika kama athnayta 'ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alaiha khairul warithin. Allahumma ya Rabbi shalli ala Muhammad waftah lana minal khairi kulla ma lana. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Wa shalli Allahumma bi jalalika wa jamalika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.